Tá fáilteóid ag chláir eile de chuid na srutha seo Deiseanna Duitse, is mis sé an Donald stúr éideachais le cáis na hÉireann Gaelchaltar, agus is mis is chur na gceistena aíonna an agran seo Fionnuala Murphy ó Údarás Craolacháin na hÉireann, agus Róisín Ní Bhaoill ag obair mar léthar profi in Oifig Foilseachán an Aontais Eorpaigh i Lucsamburg. Tá fáilteóid beirt chuig a chláir. Gur mágad. Spracad leis na chlána seo mar teas agusise a bhín fehansear go réalta na pobl a chur ar nálas faoin na deis na fástaíochta a tar fáil sa Gaeilge, agus daoine spragu le fios a chur go skill na teanga chun gur féidir lá na deisna sin na hapú. An gach chláir lóm héin ná a chólaí dear go brain, na duine te go bar bast na bhfuil a bhéim ar a teanga scrífa agus ar chuin scramadí, agus bí meidir súla agus spracín méid a bhín le rá ag na hína siúse bhín a fehant ar na chláirithe. So gudíra buiatí mar dúirt más féin seo, agus tá samid le hain a Róisín tá tú Luxemburg fi láthair agus a hóíonn sin. Agus ar dús beidir ar bheiste rá cin obair dhéanann tú an sa fást mar léthar profi an Oifig Foilseachán na Aontais Eorpaigh, agus cumid bliain tá tú gobars fást sin? Well, tá má gobar an seánas le dhéobh líon agus tríomhí, agus tá man léthar profi na agurthar teanga, agus is mé in tsin daine a tar an fearn Gaeilge, agus mar sin bín agam na document lige hagad niste in Gaeilge, bín agam iad a frocht léthar art, agus bín agam in sin brehan se bín agam bheith déile le Foilseachán líthúil agus Foilseachán generalta. Bín agam bín agam fiosa arú agus iad a dhéanú ní sáileara, a ní hiaglam mór éirí dhéanú arú go héirí ar Foilseachán líthúil agus se. Agus tá tú bhíon agus tríomhí sin. Agus tú héine nuair cin pás go dtíar tugad an Údarás Craolacháin? Well, tá an cuid feimimena ag an BAI mar hampla seirbhí sí radio agus telefíse a cheadúnú cóid agus rialacha Craolacháin a legan amach. Monitóireachta dhéanamh ar chraoltóirí chuna álamach an bhfuil siad a clí leis na cóid agus na rialacháin sin agus lena gunartaí Craolacháin. Phlé le gearan ón bobbal maidir le hábhar craolta agus muoinú ar nála a láthair agus a dheonú. So Rocktálan an BAI roint scéimeanna muoinethe agus buineann a lán a chuid oibre leis an taobh sin den BAI. Cuireann an BAI muoinú ar fáil don arnál Craolacháin chun taidí a dhéanamh mar hampla agus chun iluanta chur ar fáil cuasaí nó tréáil do daoine atá ag gobars na stáisiún imachtaí inar féidir le daoine nasc oibre a chruthú agus a Herbert. So obriam sa réimse sin agus obriam freisin ar an scéim fuam agus físe. Is scéim é sin a cuidíonn le creaaltóirí chlár nua radio agus telefíse a dhéanamh. So, nuair a ícinn an phobal as an geadúnas telefíse gach bhliain. Tugtar cuid den tála sin don BAI agus rocktálan muid an scéim fuama agus físe. Cuireann stáisiún nó léireathirí iarratas isteach ar bhhaoinú faoin scéim sin chun chlór a dhéanamh agus creaaltar na chlór nua sin. So sa bhealach seo chuireann an rialtas tacaíocht ar fáil de arnál Craolacháin na hÉireann. Sure, agus mí mar deis agus sa mar sin a bheith gúsáid na Gaeilge in the fast. Bailam go dtíar rá, beidir rinne Róisín agus Fionnuala beirt Dioplóma Iarchéime na Aistriúchán le cáis na hÉireann Gaelchaltar. Fionnuala na gaibh is a háirteach, Críonnta na gaibh is háirteach agus Róisín na gaibh is cuideag. So mín deis go hain nuala bheith a phlé le creaaltarí Gaeilge mar sin in the fast. Yeah, like Tom and Mufal the Erin Gaeilge an BAI is cólacht peiblimid agus do bhór sin tá dúlgus ar an phlé le customary tríbhean na Gaeilge. Má tá an termhí sin á lurig a géin duine. So tá roint páirtethe lasfar a gcuin ar bhailó a gná a dhéanamh as Gaeilge, radio na lifa mar hampla agus radio rirá. Is creaaltóirí Gaeilge iad agus is maithlo phlé linn tríbhean na Gaeilge agus chunró a dhéanamh acu nó nuair mín
cumarsáid gó á dhéanamh acu leis an BAI. Agus pléimiid le TG Cahar agus le cólachtaí léiricán, a churann chlárgailge ar fáil. So sa cá sin just déanaimiid ar níhil dul a deagháil leis na daoine sin. Sin géanta. Trí gailge. Agus nar hasantas ar an obair sin ar dús ro se dúchlanna mar sin ó hiú na teanga dé bheith phlé le drámanna beidir caiint réid dúhuiise go amara chu agus. Yeah, I mean, like bhí deacraíochtaí agamsa ní caiintear dúchas mé, mar is léir, so like just le linn, na blianta just Tommy a géirí fiabhsa chur ar mo chuid gailge scríofa agus mo chuid gailge leabhartha, so tá fiabhs kind of ag teacht ar, an tom go léir. Agus an dóiread is buntaiste mar sin de téin an gaile go bheith agad agus lífachta bheith agad. Cruúhín se deisian de breisiid beidir? Yeah, I mean, like, it's mailam phlé le daoine trí gailge. Tá sé, like, roinnt bheag dúsláánach, ach tá gá ann sa BAI, daoine a chur ar fáil, a mína an gailge acu. So, like, yeah, tá buntáiste agam, like, tuis go bhfuil an gailge agam beidir. Yeah, cinnte. Agus go dtíra bailm beidir díúr chuirsaí éideachais mar sin tá cúlra an spéisial go héin aráisín ó hiú éideachais de fuirta chuide dá éideachais mar hampla sa Japáin. Fuair rinne me céim Aistriúchán agus céim doctora sa Japáin in Ollscoil Nagoya in Fairbridge idirnáisiúnta. Hasí má One céim agam san éideachas agus céirlaíarta muintear bonscala agam lach has garma is bhain meid taisteal san bhí me sa Japáin. Hasí me freastal a ranganí Japáinis agus in sin bhí me geirí fios a teanga agus tháinig mé cuasa Rosa agamán agus roiin min scúr dúin treile agus fan me scalararta agus stan man sin. Agus go dtíra ró tú scríú mar sin ar scrúta tráchtas den PhD ar scrú tú scríma marla a riúlat mar sin héin caiidir mai Japánis chu bhainte má? Dírí lam mar begin dú scrúdú entrala foinin cuasa Aistriúchán begin dú pás eilin sin. So, well, we sprach agam agus an sin ar forma steas a cuasa foin ma caiidir síos rud mar níró sé hóíach na sin scríú mar bhí me go ghéanú chuid smódan matrachtas in marla gohéirí céim doctora. Céim Aistriúchán bhí rang an í agan sa Japáinis. A bhí cuismór, Agus an sin tú héine an nula tá samagad sa seanteanga mardeartha láidin agus seanúréigis in istún fú sin? Just nuair bhí mé ar scoil bhí spéise gom teangacha a gcónaí rinne mé leadan mar ábhar ar scoil agus just chuig mé gobar tar éis dom an beanscoile ágáil ach dil mé chun éideachas arís mar bhaicléin Abbey agus mééis na trocadaí agus rinne mé céim sa leadan agus seangréigis goláistin na tríóide ag an am sin. Tá sim gom teangacha mar sin. Agus tá rint dul se go chomáid agus rint agus Frankis go bhil nó just nuair bhí mar léinn de séire just bhhailm bheith caint sa teanga in an tír ina míam. Agus sin an siúan tú gur bantaiste bhí an ghil tuiscin níos fearr go ar struchtúr teangatha a gáitina marialar an chéim sin rint tú sa teangaréigis agus sa láidin. Tá rialacha deacra sa leadan agus sa gréigis, so it's buntáiste é ó thaobh, nuair bhí mé ag fálam gailge kind of bhí dolas deach ann ar bhealach tuis go raibh rialacha kind of ar ólas a gom. Tuiscintear idir tuisiil tóra agus tuisiil géireach agus rudí mar sin. Cinnte. Agus aráisín go dé sppraag tú hain, bhil ar dús go dhéanana pásna bhí agad sulanne tú rán na Gaeilge? Well, ar dús hasíime mar muintear bonscala, is mar sin ar feidh trí bliana, agus in sin ar a bhfuime
go dtí na Sepáine ar tús bhí me múine barla, agus an sin ar bhí me déanana céim doctora, bhí me mar léchar in coppla alscala, agus an sin ar bhín céim doctora, críní agam, bhí me dan me coppla blian sa Sepáin ag léachtarart, agus an sin ar deag me Sepáin, fáim me go dtí Campbód, agus bhí me gobar leis an agriad idirnáisiúnta America, IOM, as bhí me gobar lofa sin mar cóir de Harttinscada ar fág trí bliana, agus na han mar asca hÉireann bhí me gobar le agriad neamhréaltasa I Mala Clia Cólabh, agus an sin a bhí me déanú cuasa fáim me deis tréimh se alúna sa déir dhéanú in na Gaeilge sa commission, so díra más má fast agus man sin ar fa chuig bhí, agus an sin thormaiste ar an páisteo an Oifig na Bhailseachán agus stírílam. Sure. Agus rón cin próisiid a bhí gceist nar a bhí nar a chortuiste ar a fás cin ro scrúdúla denú go dtí bhí a denú. Bhí tugu nar thormaiste me dhearachtas mí anar, agus sin mí a bran for mé choú háart hon scrúdú dhéanú Mala Clia an Oifig a comisiún, agus bhí harfa cuic le an deag ar an scrúdú, agus an sin dírílam agus an sin thir siad faoi agallamh ar gcuid, agus an sin bhí siad a geirí mé háart fi dhéifre mar an phlé ar Gaeilge bhín sin bhí si foigáil agus bhí siad geirí arm tréineáil mar scearta eil. So mar sin gheall siad conrú sealada dú, aníhaid mé amach ar dús ar an conrú sealada for mé mar interaméir agus sin mar gheall ar an mhuilethe le tan próisis le is Aontais Eorpaigh ínta fadala agus ínta casta, agus dástaí gríomhar fástaíart ma, agus thir siad a gobar mé sa commission sin na dáir rubber se, a lách se haimh blian má conú sealada eil mar bhín próisis thó casta sin. Begin dú lémór ferma a línuiste, begin dú na teasta se lig den na céiliart le levé agam a dhéimhniú, begin dú na páiste le go bhí agam teasta is dhéimhne hana eil, gus bhí sin rud bag Jackar dú sa mar bhí agam bhí pasna agam Sepáin agus begin dú ag go gáil sin faoi scrúdú léas, agus begin dún gurinn scrúdú eile ó na Gardaí bheitteáil agus bhí mar sin, so ionta fada. Aneall sé thóga te se casa, aneall sé thó casta leis sin epso. sin leis de conraí a buana, tá sé sin bhád níos casa agus níos fadla. Agus mar imidir ar chláir seo hana hin, tá sin níos fearr beidir conrú sealadal ar dús fe coppla bliain chuladóid skill na teanga agus sin chuirste ar chomórtas epso de fás buin agus bhfuil structure agad sa tú hain Róisín? Tá maid freastal leis ranganí Francais, tá má ábalta freastal ar caiú le sa seaartan rí am ibre, agus níró comórtas epso acu dó frof létharaí ó bhí dhéhhíle san níon, agus tá siad de smuitiú bitir epso comórtas epso reachtal am a hanseo. Kent agus sa Dioplóma Iarchéime san Aistriúchán a tugann héin cáis na ar an gcóchailt ar bín daoine gcónaí gearn faoin fraflaíthreacht ach is léir bhfuil pasdaíon. Agus bhí sin tá úsá dean na cleachtaí sin a roiineáid, dóla go dtí mhórha. Bhí daoine cráiteigh an nám ach beidir gcóil seoiste a gasnáirithe. Agus nuala tá coolra an bhfuil rud amháin a báirte go héin agus ag Róisín, tá sé né cinál garmathe defriúlaigh rialta daoine agus bain siad céime má agus fanin siad sa fás céanna ar feadh chuige bliain 60 bliain ach níos sé sin fearfud sa head nuala. Bhí tú gobar scáil mar hampla ar feadh tréimh se? Bhí, well, actually, ó thaobh oibre just bí me gcónaí ag ahrú tro. Thosaigh mé amach mar riomh chlárthóir agus cap mé
cuaig bliana sa gharm sin. An sin dibrig mé mar aistóir ar feadh tamil fada. Thosaigh mé amach le team theatre, compántas drámaíachta a chruthigh drámaí le haig daltaí scoile about é agus just grúpa aistóirí ag taistil ar fud na tíre, ag chur seoin ar siúil is scoilin ar fud na háte. Bhuiine mis áiteach agus just glíimís dúirsin na bhean agus thógamís an setamach, chumís súsé, dhéanamís dráma agus cardan leis na páistí agus an sin is Jack ling sa bhean a rís ag búlú bóthir chuig an céad bail eile. Just cad mé blian go le ag obair le tíim. Just baínta an sé lei sin, just rinne mé cóide maithe sa fust sin mar chéile san áirimh bua mé leis sa fust sin. In dhé sin fuair mé obair le compántais agsúla le Airclann na Manastrach, Druid, Field Day, Fishamble agus a lehéid, agus just fuair mé páirteanna neart scanán agus clár televíse comá. So shit, like Dane and Pisa beag den upper sin fós ó am gahamach, just darig mé brain den sail áriga, like just léinn de hús agus hís agus just ní má fríomh se líbathe é a heile ach tá má fríomh fós sa BAI ach tá an ceart a cap mé tamil ag obair mar múnseir sa seomaranga agus mar múnseir ach fanna freisin. Kense agus an mátha an cíneal sin chorthaigh a rií labar den go bí na dunne bí a géisiid le seo an mátha a rií trílahhaintes rudí difriúla bhfuil aféile art nó bhfuil athesart gnearna tú sin. Gnearna mé an obair mar bhúntóir? Well rudí éagsúla gur bhaint tríal tá sé simú, just ní leis gom céin fá bhfuilm ag ahrú rudí ó am go héile just beidir just sin mise like ní leis gom, but like it's simú an saoile mar sin. As cinnte go sé deachar slíbheithhuiid ba mar aisteir agus tá ag techt agus aspa cinteachta buint leis cinnte sin an deachta spó. Agus aráisín tá tú hen lána héis le bhríon agus tríhí agus couple lá Luxemburg agus an maiile bín daoine raig a minic bearlam a bheith sa bhraisiil Berlin and Chahirsin na Luxemburg. Ach an datníon Luxemburg lása mar éid chónaithe? Tátain se go mór lom tus cethir began a tá se beá bríomhar, tá se forrast eil ó éit go héit, is féidir le siúla han éit agus is mailam sin, tan dúlúir gáanta timpeall na céirithe, tá léar mór siúladí ag le a déanú fríd na ceilte. Tá go dúir achtarní is cethir ilchaltara é, tá go dúir le an déanaras acraní an tá léar rudaí le déanú, tá léar bealana deasa agus títhe tarhairne. A ríthe tairí bín am se gáantágann bín léar mar rudaí an mí faoin éir. Mar hampla ríthe tairíonn sin bhí pactar le acu faoin éir agus bhí ar feimísa agus bhí se sír an asci, bín ceolcar a methe sír an asci, bín léar rudaí a gáil. Bhí lethir tá ina siamsaíartán, bín se acu a han bbliain ó bhí 30 sa céire. Agus bín atmíor deasan, agus in sin tá tú grí na hárap agus forras taisteal go céire eile tan cóir sampar go hinnta. So tá se tapú deist in taisteal seaartan se hagan bé me agus sin Berlin. Bhí mé léar mar éitinaí mar chaimach go dúir blianta san éis agus ní rací mé léar mór in na hárapa. So tá tapún deis. Tá caiidean marach tal intardan seo tá se dír a tan tuairistal mai agus má sílim tú gin céisráard tá léar daoine tu siad na hónaí sa iarmhac na sa rank na sa bheidh agus tagan iste gobar. So is heag leit sin dhéanú fásta. Tá is a bras asta mar sin leis an cíneal síle tá go an sin agus bhfuil dead daine éirí go bhfuil
Eorpaigh leadrana bhil ní aontain leis na daoine sin bainnim sam soltas. Ach an sílantas a go an obair sin bainnim tú soltas an obair nó bhfuil an obair cineál leadrana chudan Tan ó híhreaachtaí na document reachtaí arta sin leadran a go maiid. A na fáilte an generalta tá me se fólam chuid mhórha mar bín chuid sin tú stíle na galanta fecinn tú nehanna canse galanta agus nehanna scrífa agus charmia teasa. So rud a níimsa na ghlacham tá leor nótaí agam agus ghlacham síos was go sama fólam chuid mhór. Bailam betur ma han seo bhé me aisteá agus mar sin te was go geirí fios arm héna támaigh. Níl se leadran mar tá léir canal obair caiitú dhéanú. Caiitú bheith carha bí agan Aistriúchán anú fásta beú rudí fanin siú go réistan. Bhí mun gobar ar a teir stíle fása tá teir síle idir institúisiagan agus bíon me gobar leis na aisteoirí an na institútí eile, solta sin bresa bhfuil. Dhéanam ggóil se leadran na Harbí. Ie, tá neart ag slachtan sin agus so bhátha da gine mar sin agus an rud mai faúda níala tríú teanga daí. Kinse. Nar háirteiste ar chunrú sealada níl an tríúteanga dhé. Ahan sin bé de se go tuhénig ceirhfuir le sa teartain. Yes, the gestion on corridor skill na teanga. Yes, sin gaonnta go tú baint saltas mar sin agus go tú an na cobbleríon agus go méid tú an tamiltile. Well, nuala go dtíra well, nagan deisna fástiacht an cin is Údarás Craolacháin sa BAI ó am go héile mín sibh garcú daoine ná well deisna bí an. Tá deisna anna, but it's just, you know, is cólacht beag agus fánan daoine ar fá tamil fáda, but ó ham go ham bín post, you know, pushed ar fáil. Agus an dála gur bontáiste bh an da gonne bh chuir sear fást leis an BAI géide go bheith ag an aici. Yeah, ba bhuntáiste cheapam I mthúram féin. Just tá gá le daoine a bheith an, you know, a mín gaeilge acu, just because pléimiis le gaeilge ar bhun léithúil. Kinse. Is int an rud ag go bhfuil grúpa an ghfuil chuid an áireann a tabalta seirbhí seoirfáil trúgéige sin go híonnta ar fád. Agus go dtíra ceistúhain eile sa le scuile me libh, well, tá tú hain aráisiint tá corla dod skill na teanga, agus well, agus tá doctor tá gud well tá sa crinhí mar sin leis an nólam, well go leor fólam agad ná bhfuil sprucna eile go do híú fólam a dé. Tá sprucna eile bhailim caidian níos airde bhaint más a géil. Níl mí sésta go fáil agus sa Franca se fásta tá me geirí just díústeán na seir a hangatha. Se, sin is spructa agad agus tú héine an bhfuil cin bhfuil sprucha bí go do híú fólam a dé ná bhil geirí chur leis na skill na tugad hána hain. Ba bhhail an fiabhsa chur ar mo gaeilge leabhartha. Tríd an Dioplóma Iarchéime a dhéanamh le gael culture, like dairigh lom cuma deascrin a chur ar mo cuid gaeilge scrífa ach just tá lán le déanamh agam ó thaobh gaeilge leabhartha an mthúram féin. Tá gála stadar breise. Cinse áhfuil. Tógann sé just Bím máil galóir nuair a bhí me caiins tá kind of tógann sé tamil fada chun na focail gaeilge haingtamach as me ceann agus chuiristeach a bhéil, so just bhhailm, you know, fiabhsa chur. Yeah, Kinse agus is táithe ar bhela na a bhíonn tú de hí is cá riomhre agus na heisna ar fád agad na hacuiní ar lína agad agus a tam agad le do bhachna bhíonn tá sé first go leor gaeilge chruinn i scríú ach na a bhíonn tú món cante a ggóthaigh crunne chugus tá sé bhád níos dúchlannaí. So is táithe, just
spracad ag beirt mar sin na bainteas teanga, bainteas a Gaeilge na bainteas Raiciis. So sin é, stáithe cinan na prírodí déireann faoin bhairt ná bhí misne agus bhí se sesta gcónaí tríala bhaint rodí nua, agus níor chlíise go docht go dtíra le garm bheithe a bhhain. So tá an bhuiad den bhairt agus as a bheith linnear chláir seo, táid take go dtí jeú chláir na seachna seo, so gur mín maigad a nuala, gur mín maigad a Róisín Lucsamburg as a bheith linn. Agus tásúlagam go spracaí bhar scíal agus an éag slachta ten bhar síl ó hiú ebride agus go spraca se daoine eile dal strásin chomáid. Be me se ráist de mát se thugann le hagran eile den chláir deisna duitse, agus be me man cainte le beirt leachtarí tá choláis na hÉireann, réalchailtar sin imar ní chinnéide agus Fionnuala Ní Bhaoill, agus stáithe be me just fehann siar an tra, agus beidir geirí multi-practical a thuirt a ghaoine a te geirí fiosthar a go Gaeilge agus go heiria ar a go Gaeilge scríofa. An an dearmad go mbíonn álas ar na main hóisiúilta go réalta maidir leis tra seo, mar sin chuinní súil ar Facebook, Twitter agus Instagram réalchailtar bé. Deirú leis tra ar an teartna seo thugann tá muid geirí chomáid lóirt le bheith ní bheithe as rud é ghfuil fiche post chatan cinn ran ag an Aistriúchán, agus tá sé gceistún sin thachra gon bhfuil. Gur mai agah siúr fad bhí feintear an tragadí seo, tá breis 5,000 duine éis feintear na físein agus ionanta an rudaí. So muid geiríonn scéal a scapú maidir leis na deisna iontathe a síl na Gaeilge na leinnta seo. Sinna méid don ihe nacht go dtíon chéad go eile, sláán tamil. Slán.